Ta citadine arpente le monde. Mais pour un esprit trop cartésien, ses objectifs pourront sembler bien dérisoires au regard du nombre de kilomètres qu'elle parcourt pour se rendre d'un point à un autre. À Caïmanbrac, dans les Caraïbes, une île qui se vante de son statut de paradis fiscal, elle s'y rend par exemple pour y photographier le trimaran échoué de Donald Crowhurst. Cet aventurier inexpérimenté fut l'un des 9 concurrents en piste pour le premier tour du monde à la voile en solitaire. Mais il trouva finalement la mort, victime de la folie du temps, ce mal qui saisit les marins devenus incapables de s'orienter dans l'immensité de l'océan. À Aden, au Yémen, comme dans d'autres lieux en relation avec le méridien de Greenwich, elle y enregistre des sons. Pour se rendre à l'église de Lens en Vercors, elle traverse la France et compte y attraper des nuages. Elle cherche à photographier l'éclipse totale du soleil, le 11 août 1999, d'une ferme des Cornouailles, et n'hésite pas à aller jusqu'à Marombe, sur la côte ouest de Madagascar, pour y surprendre l'insaisissable rayon vert, qui ne se révélera en définitive que lors de la projection de son film 16 mm. Il est donc complètement inutile de chercher la provenance de l'ensemble des images qui composent ce recueil, Flo. L'artiste elle-même, discrète sur leurs origines, se contente d'avouer que ces images ont été trouvées entre la fin des années 90 et le début des années 2000, dans différents marchés aux puces, en Europe et aux États-Unis. Frêle indice. Ce qui lui importe, c'est que de cette lente accumulation en résulte une collection dont le livre présente seulement une version. Car Tacita Din pratique l'art du sauvetage et redonne vie à ces objets obsolètes, délaissés, sans trop de scrupules, par le train du progrès. Ces images vernaculaires, le livre les sort de l'oubli, mais elles restent toutefois en suspension dans le temps. Du moins, c'est ce que souhaite l'artiste, qui envisage un avenir où, à nouveau libérées de leur actuel propriétaire, elles puissent retourner à leur vie silencieuse, loin de tout regard indiscret.